सुंदर है जग में सब नाम हमारा है, जहाँ जाति भाषा से बढ़कर देश प्रेम की धारा है। निश्चल पवन प्रेम पुराना, ये भारत देश हमारा है। फिर क्यों पूछते हो हमारी क्या कहानी है? अब पूछ ही लिया है तो सुन लीजिए, हमारी पहचान तो सिर्फ यही है कि हम सिर्फ और सिर्फ भारतीय है। A very pleasant morning, respected principal sir, chair, faculty members, my dear friends and students. We gathered over here to celebrate Republic Day. I, Johib Chaudhary, wishing you all a very happy Republic Day. It's a day when everyone must come together to show the whole world that this nation is the best nation under the sun. We have different religion, language, different colors and customs, but above this, we are Indian. 26th January is the day of pride. This day, the Constitution of India was written. We are now the part of world's biggest democracy. Our Constitution protects the right of the people inside the country. So let us all celebrate together Republic Day. Now we stand all of you and get ready for national anthem and flag hosting. Now we move to the next part of the celebration. Our madam sent video message expressing her confidence on this official. I would like to share the message to all of you. Very good morning to all the students, the faculty members, and the staff of the Nupani Group of Institutions. It's a proud privilege for me to be able to address all of you on the Republic Day of India, which is, as we all know, the 26th of January. Now, when we celebrate the Republic Day, we all understand that there is a grand parade, which is broadcast on television, which is happening in Delhi on the Janpath Road. And similarly in our city, it happens on the Red Road. But what we at times forget the background to the Republic Day. At times it's just another holiday for us. But it's not quite like that. It's a very serious day. It's a very serious day for each Indian. Our identity, our freedom, not from the British, but our freedom as an individual, our rights. So what really happened? Why 26th January? So this day actually had another significance. Way back in 1929, when the Indian National Congress met in Lahore, then on the 31st of December on the banks of the river Ravi, Pandit Jawaharlal Nehru and Subhash Chandra Bose both declared that the coming 26th January 1930 would be a complete independence from foreign rule, and they named it Purna Swaraj. Now, you and I both know that it didn't quite happen like that. We didn't get independence on 26th January 1930. But what really happened was that the day was a significant day. Until we got independence, this day was celebrated by the freedom fighters of our country. And then when we did get freedom in 1947, on the 15th of August, then obviously the question of developing our constitution arose. So on 29th of August, Dr. B.R. Ambedkar was, made the chairman of the drafting committee, and they started drafting the Constitution of India. And it wasn't easy.
several drafts were prepared, and the reason it was not easy was because our country is so diverse and we had to bring it under a unified code. So what happened then was that after it took possibly 2 years and 11 months and some 18 days when the constitution was finally ready, and this was ready in November 1949. But although it was ready, they wanted to, kind of make the or kind of this thing, the constitution, release the constitution on a special day. So what was coming next was 26th January, and so India chose 26th January as its Republic Day. And it is another significance of this day is that this day in 1965, Hindi was adopted as the official language. Mind you, it's not our national language, it's just the official language of India. So 26 January 1965 is also significant because on that day, Hindi was chosen as the official language of this country. Now, the reason why we celebrate the Republic Day is because when the constitution was formed, the constitution ensures that the government is accountable to the people who elect this government, right? And so we have an individual freedom. This freedom comes with a price to pay because we have a domain. We can't just everyone has freedom. So we can't, our freedom is not beyond anybody else's freedom. And so within the constitution is our preamble, and these the basic values and principles of sovereignty, secularism, socialism, justice, liberty, equality, fraternity, human dignity, unity and diversity of our nation is all there in our constitution. So today when we celebrate our Republic Day, it is a celebration of our rights in a free India, which is a great achievement for any country, and it is that what we celebrate and commemorate that particular aspect of our nation. So we are a great nation and we have a grand, rich, spiritual, scientific and cultural base. So let these, along with the changes that come with time, with modernism, with everything, help us to take India forward ahead of others. So let us today, all the students, staff, faculty members from the Nopani Group of Institutions pledge that we uphold these rights, we uphold our individual rights, we uphold the rights of others, and we take our great nation ahead on this Republic Day of ours. So let's do good for the nation, and let's pledge that our nation will stay strong, bright, and ahead of all the other countries. Jai Hind. Thank you, madam. Such a good message to us. I'd like to invite Honorable Principal Sir to say a few words. Sir, please. A very good morning to respected Director Madam, my colleagues, and my dear students. First of all, I would like to convey the greetings and wishes on the eve of Republic Day. A very happy Republic Day to all of you. I am honored to speak few words on the eve of Indian Republic Day. Today is 26th January. We, all the citizens, we celebrate 26th January as the Republic Day. That has a significance why 26th January is celebrated as Republic Day. On 26th November, the Indian Constitution was adopted in 1949, and 1947 country got independence. So country was independent. It's right after the independence. So for the smooth governance of our country, the Indian Constitution was framed and thereafter it was adopted. And on 26 January 1950, the India was declared as Republic, and since then, Republic Day is celebrated on 26 January. But why 26 January is chosen as the Republic Day? Because in 1929, the Indian National Congress declared India as the
republic country. That is why Republic Day is celebrated on 26th January. Now we all live in a independent country. We enjoy our fundamental rights. We are free to talk. We are free to move. Though we have different religions, different castes, creeds, languages, etc., etc., but we all are united on our national festivals. So the Republic Day we celebrate as national festival. It is not less than a national festival. We all are united. We all celebrate this national festival. We all the citizens. This India is lashed in tricolors. We all celebrate that India united, and we all are united. So at last, I would like to urge to the youth, this young generation, to move forward, because this Republic Day has given us different responsibilities to make the nation a great. So it is our duty, it is our responsibility to build the nation and to make our country a great nation. So it is the urge to all the young generations to move forward and to be united to build the country a great nation. Jai Hind. Thank you, sir, for your precious and motivational words. And definitely we'll try to implement the same what you have said in our life and society. Now I would like to call up Gargi Madam to share her thoughts. Good morning, all. Respected Chairman, sir, Director, Madam, Principal, sir, Anupam, sir, all faculty members of NGI, all staff members of NGI, and all students present here. Today, we have gathered here to celebrate 72nd Republic Day, that is 26 January 2021. It is a festival for all Indians in spite of any caste, creed, and religion. This day reminds us of the tireless struggle of all freedom fighters, sacrifice of their lives to achieve Purn Swaraj. It also reminds us the values of Indian Constitution that makes the day as a day of national pride, which established the significance of national democracy. In Delhi, for the first time in 55 years, there will be no chief guest at this year's parade. And in this context, the British Prime Minister, Mr. Boris Johnson, expressed his regret for not being able to join due to the second attack of new strain of COVID-19 in UK. And also, the spectator size has been reduced to 25,000. Source, Indian Express. So my students, today is the day to reaffirm our constituent to unity in diversity, fraternity, and equality among all citizens of India. And I think this is very important nowadays in our country. Before I end my speech, I'd like to give my homage to all those great souls with few words in Bangla. Muktiro mondiro topano tole, koto pran holo bolidan, lekha ache অশ্রু জলে। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম। Vande Mataram. Thank you so much, madam. My वतन pleasure. हमारा कोई छोड़ ना पाए, रिश्ता हमारा ऐसा कोई तोड़ ना पाए। दिल एक है, जान एक है हमारी, एक है और यही शान है हमारी। Now move to the student performance. Now I request to play the song "ऐ वतन मेरे आबाद रहे तू" by Zulfikar Gulzar. This is Zulfikar Gulzar from BPD second year, and on this auspicious occasion of Republic Day, I would like to dedicate this song to all the martyrs of India. ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ में याद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ में याद रहे तू, है वतन मेरे वतन, है वतन मेरे वतन, है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू।
जहाँ में याद रहे तू, ऐ वतन मेरे वतन। तू ही मेरी मंजिल है, पहचान तुझी से। तू ही मेरी मंजिल है, पहचान तुझी से। पहुंचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रहे तू, पहुंचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रहे तू, ऐ वतन मेरे वतन। ऐ वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ में याद रहे तू, ऐ वतन मेरे वतन। तुझ पे मैं कोई गम की आँच आने नहीं दूं, कुर्बान मेरी जान तुझ पे शाद रहे तू, कुर्बान मेरी जान तुझ पे शाद रहे तू, है वतन मेरे वतन। है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ में याद रहे तू, मैं जहाँ रहूं जहाँ में याद रहे तू, है वतन मेरे वतन। थैंक यू। Wonderful performance. Move to the next performance. A recitation by Pallavi Bhomik, a student of BHM. সবাইকে শুভ গণতন্ত্র দিবস। আজকে আমি একটা ছোট্ট কবিতা আবৃত্তি করে শোনাবো। সবাই জানি পতাকার রং তিনটি, না আসলে তা 5। কবি সুকান্ত আচার্য তার ব্যাখ্যা এক শিশুর মাধ্যমে এই কবিতায় ফুটিয়ে তুলেছেন। বলো তো দেখি পতাকায় মোদের কয়টি রং আছে? শিক্ষক এসে শুধালেন হেসে দ্বিতীয় শ্রেণীর কাছে। একসাথে মিলে সব ছেলে বলে চিৎকার করে জোরে, 3টি বর্ণ রয়েছে রাঙানো জাতীয় পতাকা জুড়ে। শ্রেণীর পেছনে বেঞ্চের কোণে শিশু ছিল এক বসে। পতাকার মাঝে 5 রং আছে, বলল সে মৃদু ভাষে। তার কথা শুনে বাকি শিশু গণে হেসে খায় লুটাপুটি। শিক্ষক রেগে বলেন হেকে, বোঝাও কি করে 5টি? মাথা নিচু করে ভয়ার্থ স্বরে সরল শিশুটি বলে, ওপরে গেরুয়া মাঝখানে সাদা, সবুজ আছে তার তলে, আর আছে আঁকা গোলাকার চাকা, নীল রং আছে এতে। শিক্ষক বলে, এটিকে ধরলে তবুও হচ্ছে 4টে। অবোধ শিশুটি বলল তখন, রং আছে আর এক। লাল লাল চোখ দাগ দেখা যায় ওই পতাকার মাঝে। বাবা যখন আনলে ওরে কফিনের ঢাকা খুলে, জড়ানো রয়েছে দেহখানা তার পতাকা আর ফুলে। রক্তের দাগে ছিল লাল ছোপ ওই পতাকার মাঝে। এই নিয়ে মোট হলো 5টি, এবার তো ঠিক আছে। সরল শিশুটির জবাব খানি কাঁপিয়ে দিল বুক, অশ্রু এলো নয়ন ভরে, শুকনো হলো মুখ। আজও যারা দেশের জন্য করছে বলিদান, স্বাধীনতার শহীদ সম তাদের অমর প্রাণ। হয়েছে স্বাধীন, পেরিয়ে গেছে 70টি বছর, দেশ বাঁচাতে যাচ্ছে যে প্রাণ, রাখছে কে তার খবর? দেশ বাঁচাতে যাচ্ছে যে প্রাণ, রাখছে কে তার খবর? নমস্কার। Now move to the next performance. Again a recitation by Debojyoti Shamui, students of BPT second year. কবি অমিতা
ভোঁতা ভোঁতা শব্দের লেখা আমার নাম ভারতবর্ষ। স্টেন গানের বুলেটে বুলেটে আমার ছাঁচড়া বুকের উপর ফুটে উঠেছে যে মানচিত্র, তার নাম ভারতবর্ষ। আমার প্রতিটি রক্তের ফোঁটা দিয়ে চা বাগিচায়, কফি খেতে, কয়লা খাদানে, পাহাড়ে, অরণ্যে লেখা হয়েছে যে ভালোবাসা, তার নাম ভারতবর্ষ। আমার অশ্রুর জল সেচে আর হাড়ের ফসফেটে খুনির চেয়েও রুক্ষ কঠোর মাটিতে বোনা হয়েছে যে অন্তহীন ধান ও গানের স্বপ্ন, তার নাম ভারতবর্ষ। আমার ঠান্ডা মুখের উপর এখন গাঢ় হয়ে জমে আছে ভাকরা নাগালের পাথুরে বাঁধের গভীর ছায়া। ডিগবয়ের বুক থেকে মায়ের দুধের মতো উঠে আসা তেলে ভেসে যাচ্ছে আমার সারা শরীর। কপাল থেকে দাঙ্গার রক্ত মুছে ফেলে আমাকে বুকে করে তুলে নিতে এসেছে আমেদাবাদের সুতোকলের জঙ্গি মজুর। আমার মৃতদেহের পাহারাদার আজ প্রতিটি হাল বহনকারী বলরাম, প্রতিটি ধর্ষিতা আদিবাসী যুবতীর শোক নয় ক্রোধের আগুনে দাও দাও জ্বলে যাচ্ছে আমার শেষ শয্যা। ভরাট গর্ভের মতো আকাশে আকাশে কেঁপে উঠছে মেঘ, ঘাতকের স্টেন গান আর আমার মাঝ বরাবর বয়ে যাবে বরফ গলা গঙ্গোত্রী। আর একটু পরেই প্রতিটি মরা খাল, বিল, পুকুর কানায় কানায় ভরে উঠবে আমার মায়ের চোখের মতো। প্রতিটি পাথর ঢেকে যাবে উদ্ভিদের সবুজ চুম্বনে, ওড়িশির ছন্দে আর ভারতনাট্যমের মুদ্রায়, সাঁওতালি মাদলে কিংবা ভাংড়ার আলোড়নে জেগে উঠবে তুমুল উৎসবের রাত। সেই রাতে, সেই তারায় তারায় ফেটে পড়া মেহফিলের রাতে তোমরা ভুলে যেও না আমাকে। যাচ্ছে হাত, ফাঁসা জঠর, উপড়ে আনা কলজে, ফোঁটা ফোঁটা অশ্রু, রক্ত, ঘাম আর মাইল মাইল অভিমান আর ভালোবাসার নাম স্বদেশ, স্বাধীনতা, ভারতবর্ষ। নমস্কার। Now move to the next part. I requested to play the song O Amar Desher Mati by Nandini Das, BCA, 3rd semester. ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকায় মাথা, ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকায় মাথা। তোমাতে বিশ্বময়, তোমাতে বিশ্বময়ের আঁচল পাতা, ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকায় মাথা। ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকায় মাথা। তুমি মিশেছ মোর দেহের সনে, তুমি মিলেছ মোর প্রাণ মনে, মিশেছ মোর দেহের সনে, তুমি মিলেছ মোর প্রাণ মনে। তোমার ওই শ্যামল বরণ কোমল মূর্তি মর্মে গাথা, ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকায় মাথা। ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকায় মাথা। ও আমার দেশের মাটি তোমার পরে ঠেকায়
माथा. Now we are came to the end of our program. Now over to Anupam sir for vote of thanks. Good morning, everyone. Respected principal, sir, guardian, madam, and respected faculty member of and to the staff members. Morning to students. I am really privileged and feeling proud to be a part of this program. Really well. Were really good. Really have such a good. Now we have come to the end of this program. Thank you, sir. With this, thank you everyone for joining us. And once again, a very happy Republic Day. Jai Hind. Jai Hind. Thank you very Public much. Day. We have successfully conducted this program. We all are happy. We will follow the responsibilities what has been assigned to the citizen of our country. Thank you. Thank you, Mr. Joeb. Thank you, Gargi Madam, Anis sir, Anupam sir, Divakar, Mahendra, and all the staff members, students, Director Madam. Thank you, sir. Thanks to all that we have successfully conducted this program. Thank you. Thank you, sir. Jai Hind.